Det var en kropp her, jeg skulle nærme. Man bygger lær. Åh, ja, man er. Åh. Jeg tror bare det tar, ja, man. Det bør jo. Det er kun en bil, kan jeg få en bil. Ok. Ja, bra, man, det gør det. Det er kun en bil. Dia corner ada laptop. Cessna. Oh, nasi makin retro lagi. Si. Minyak murah, harga minyak naik, oi. Oh. Saya pun sudah halah. Presiden dengan timbalan presiden. Dia main astro. Sibullah. Minyak, mis. Minyak, pita. Belum.